नमस्कार दोस्तों, हाल ही में कोरोना वायरस के बारे में एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है और बताया जा रहा है कि ये इस बीमारी के बारे में अब तक का सबसे बड़ा खुलासा है। तो ध्यान से देखिए इस वीडियो को। Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті, көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бүгілікке он көбелік келіп қонды. Он бүгілік, он бүлік, он көбелік, он бүлік кетті. Абат абдырағыш па, абақ абдырағыш па, абат абдырағыш тау, абақ абдырағыш тау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алты арқарда мар қар қар бар. Үш кіші үші күшті, бес кіші үші күшті, екі кіші үші күшті. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші, шын өрмекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Аша кертам, апко е видео информатив ор knowledgeable лага ога. Иско зяда се зяда шер кижи, таки логу ме awareness фалай жа саке. Дэнни ва. Subscribe кару.